West Karbi Anglong District Congress Committee, WKADCC ahin pen Kheroni Mondol Congress Committee asai hem along WKADCC ameipu Sing Teron ahin pen MP kele kachepatedun along Congress asong atum keremdundet aputhak tongsekot pen pherangke amei. Congress ahin pen itum press meet along nangkai lam cheke pen aje kedamtang Lok Sabha 2024 MP kele aputhak itum West Karbi Anglong District Congress pen vote kelong nangji ateng pen itum dong le itum West Karbi Anglong District Congress pen itum kerem bang chusikar lo, laso chusikar lo pen itum ke, itum klem abang bang itum Congress a-worker aphan itum kene kedam ke, kevang campaign aputhak avarsai itum pi-un-edet ajoine itum lake neli pu lang lo. Lasi laso aputhak neli puji abang ke, untuk candidate abang ta itum aphan kedo kedam pen chenglok booth along committee along meeting kedoji avarsai itum aphan kedo ajoine alangli ta candidate ta responsible chairman. Lasi nelitum labang ke mo non pida itum lason sede nangji a-candidate abang lason half time pathu chot pen aja si program ma apa bol pathu abang chokchelo. Lasi a-candidate abang si responsible chairman ko. Lasi nelitum ahin pen bihekoi Congress West Karbi Anglong pen kijumpik ajoine labang ke nelitum la ningduk lo. Lason sede nangji apotlo. Sita worker aphan neli boy aphan sosi itum ako chupiduk nanglang. Aphan sosi kem nanglang. Non itum theklong ma, itum ex mane kedamtang Indian INC amei pulo, Rahul Gandhi akhai abang ke Wayanad ta haidetlo, lapen Raebareli ta haidetlo, longle itum amei pu, kedamtang amei pu na, AICC. Lasi lason thakthak si itum ta, aphan sosi itum ta West Karbi Anglong Congress ta aphan sosi chupera nanglang, klem nanglang, dam nanglang, ining bi nangne, itum haiji, aru non aphan ke Congress a-progress ta me-olo, lasi non ke theklonglo itum, tanong de itum AIC, All Indian Alliance asorkar ta kedoji si angri itum. Dolo temi angchot lo, itum aphan sosi klem bom tuna. Ta bihekoi, nangtum aphan nangchokha alamthe lapulo je Congress West Karbi Anglong pen kosonsi ke ma ke vote komchet ma kekom ma, laso aputhak nangtum aphan ladak pen nangtum aphan pachini. First largest party aphansi itum government kethom aron lo, atumsi hang nangji. Hang pen atum aphan majority chupeklang-edet. Confident motion kevangji laso ahut ajo, majority chupeklang-edet kenangsot an member an. Avedet pulote alanglitum, laso anisi sorkar ta avepo, mane confidence avelo, laso anisi chingki dak. Aron. Non adu assembly election abang ke, Election abang neli dudang ibu makati. Mane kala APHLC puja dalam beli APHLC atum abang, kan lason atalo council election ta lasonsi ningje alangtum re-election dothuji. Election ta neli counter dulu alangtum aphan lake bilang bijoilo. Lake non council election ke dodelo. Ta dotang helo, lasi non ata theklong atum re-election alamsi ningje to nang, nang ta council ya term si kejut thupo, 2027 kejut thupo, ningkan ini mas dolo. Leban ningkan ko mas dolo, lasi la, nang ta election lo. Lasi neli pu abang ke lake, nangphan chothu alam ta ningje ta nangne, bosu abang ke election abang ke, re-election abang ke, lake dodelo. Alliance mane kangni ningje ke lapulo je bosu abang ke, Indian Constitution abang, Bharat Songbidhan abang, koson abosai ne atu ta itum amei a-leader lo, itum AICC president ta ningjelo, aru Rahul Gandhi akhai ta ningjelo, dai first ta itum gutei opposition an sita chelang pese toto Indian Constitution la Songbidhan la kosonsi kekhangji ma lo ek number lo. Lasi gutei laso prokriya ateng pulote nelitum Indian Alliance aphansi bad baki Chandra Babu Naidu TDP punon, hala Nitish Kumar punon, nangchedondun pusi neli ningje. Labang ke nelitum non, neli election non, kene review meeting neli mo, Brihaspatibar ni kehanglo, penap Brihaspatibar, ha? Tarik 9. Tarik 9 ni election review meeting. Laso puthot nelitum neli kipu abang, organization aphuthak pina left dokok ma. Organization aphuthak mondol pen chenglok. Block atum, block abang pute pune ta non di pe ko mondol. Mondol atum konane apa, mondol atum left dokok ma, amei pu pen chenglok pute left dokok ma. Nelitum lang tarli pensi. Ladak nelitum ako, a committee reshuffle kuri akimi keseng ye mate matha ponlo. Mane jakong chuput pherangke, pherangke. Athe mane non election mathianglo, left dokok ajoine meme walamlo. Lasi nelitum bo vote jumre tema. Lalu gute aphuthak mo tarik 9 pen nelitum politics, election meeting lo, plus politics, political analysis ason lo ini politik. Laso ani pen nelitum pine kosonsi klem nangji ma, kosonsi dam nangji ma. Non ke bagi pe MLA election chupati puji apa. Wana si itum percentage komren ma. Area wise. Non bake mondol wise bang itum kosonsi ke-ongdung vote longji ma. Laso bake non tarik 9 lo itum political analysis lo. Hala election review meeting lo tak pe itum. Laso ke itum ako second step itum ko. Ko nelitum district office bearer ba itum isi. Ako mane, itum West Karbi Anglong office bearer le highest body lo, lason chingvai po strategy chingmuka, lason next election kosonsi chupai laso bang. Kalar bang ke 28 bak, 2800 bak nong nelitum laso 2019. Laso ke assembly election ang nelo. 2021 lo. Tahu ta 38,000 nelitum long. Non lake totally 25,000 maksi most probably kongsi dolo bono kom neli, oh, 21,000. 10,000 ba 15,000 ke kake nangtum jet sama. Mane nelitum man mathak de mane candidate abang. Iklem nai lasonsi, klem nai apor alangli pini, try mane, last phase akam papen tuman, pachunji. To monit atum hala mondol pen chalo worker pen chengdok alangtum kedam kedo. Mane ki, meeting sitting kuri aphan than ba aphan than nai. Aphan nai dam dam nelitum chinglo. Non kong lason awar sai dike. Laso apotsi nelitum ladak kijum ra nelitum tenglo. Monit aphan chimum chethan nang le ajoine. Chimum chethan rong damlo pulote chini, non ke chinilo. Gari jang tu jai, thamthe bole damde. Ya, hadak pen, berwi rilum ya dim dam nai ta lang ta, chinilo non non ke di, chethan lo jok pa. Laso abang ke, alangli management abang ke, jaso, mane stagnant lo, abang ke, left lo. Candidate non pama le lak, non abang ke, ili lake pui pula kono, block tin non, mondol tin, laso assessment aputhaksi a ticket pinai. Non pang ke ba MLA a candidate non, mondol assessment ta nangji, apen, lake kenangsot lo, block ke dovekpo, plus ako mondol ta atum ta, laso assessment losi, laso atengsi ticket pinai pusi neli kamatha.